Given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business. Sabalum teman-teman manonton video iko, diklik subscribe yo dulu, karano subscribe yo iko gratis, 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 indak mambayia doh dan indak rugi doh, dapek juo pahalo dek yo. Tarimo kasih. Ambo si Bujang Ketek, ajo ketek. Ketek, ajo ketek, kasantiang lah suaronyo. Ah, tapi jan lupo ma-subscribe. Iko nan tibo di palanta ko. Iko banamo palanta coroteh namo iko mah. Kalau nak tibo sabanta lai ambo lah musim panik, ajo ketek, ajo gadang, ajo ketek. Sabanta lai tibo cenah di Honda tu. Harus ajo ketek telepon, Pak. Oh, ya, aku bingung dari jalan, lah, jam barang. Oke, cantik lah, urang mau bali kopi, ya. Terima kasih. Minum ajo ketek. Ibo dan ajo ketek, amat. Pasti lah sajuak kiro-kiro mah. Ini ko cerito ado yang ado. Wih, sapu kempeh. Ah, nak bayar ya, kau dah. Assalamualaikum. Ayo, kalau minta, kalau kontak. Aku kopi ado yang kau. Sama nak kami. Nak kama ka dicari kopi lah kau dah. Baik, ndak apo. Nah, iyo, Pak. Iyo, sama-sama nak rancak. Ah, kalau maki-makian ini. Ayo, diri mo, kau tidur dua dagong badangu. Yo, kurang seru. Tapi kalau ado niniak mamak awak kito, apo jodang yo? Apo lagu tangan deh jodang deh. Ah. Sama kan, tanah dari cari pula aja kan. Ah, awak itu. Ajo gadang kini ko mancari lah. Apa tadi? Cari lah di jo gadang di belakang rumah, ambo masih di belakang. Kiro ayo mancogok dulu sampai ni. Itu samo sipai alam. Ya. Kok katempik tak jadi. Kok tak kuang kali. Ya. Berapa posisi? Ayo, ayo. Ayo bantu. Yang, yang. Aduh, tanaga. Ajo kito bapasan dalam mimpi. Bang. Hah? Ah, lah, betul lah. Itu, ha. Banyak ka badorong, Bang, jalan, jalan, Bang. Nah, nah, nah. Badorong, awak ini rami, yo, Pak, lumayan. Bisa, doh. Indak den sangko si rigo-rigo, pipik di sinanduang nan mamakan padi. Indak den sangko aco rapuak sakai ko, pisau di tangan nan malukoi. Ai, ai, ai. Kadang-kadang nak kanduang kayu di rimbo, kok si duduak danguang badanguang, kadang-kadang nak jo ketek nan ibo, di manyo duduak si bamanduang tuan Deh, malah oto den tadi, wah. Kok takah iko bana lah nasib ambo. Dari sanjo tadi ambo nunggu oto, alun pulang lai doh. Ambo ka pai baralek gaya. Malah oto ambo gadang. Ditelepon jo gadang, mai. Halo, assalamualaikum, jo gadang. Ah, di ma jo gadang ni ko? Ka Bukittinggi. Onde, ambo ka pai baralek jo gadang ah. Iko ambo lah siap di tapi jalan ni gadang. Ajo gadang tu ni tibo lo. Ambo lah manunggu jo anak bini ambo. Iyo ko manambang ajo ko ndak? Mambaok bini urang ajo. Ah? Ah, capek lah jo gadang ah. Ambo nunggu ambo setek lai ah. Kalau indak ajo gadang babayia utang ambo mah. Batinju ajo ambo mah. Ah. Ayo, assalamualaikum ajo gadang. Eh, kama lah jo patai tadi ajo gadang iko ah. Iko dari tadi oto ambo dibaok alun tibo-tibo sampai kini ah. Ko ambo ka pai baralek mah. Ah, sudah ni. Tigo nasi bet alek ko nyo. Malah pai jo gadang. Oh, namo lah pura-pura kaitu nyo lah, ya, namo sajo gadang. Kalau jo patai, jo nan ciek lai, jo kan. Ayo jo Gek Gadang. Ah, nak baa jo, pokok ka jo gadang, ko dihormat urang ko jo ketek. Tu ambo dibaok dek jo gadang. Ha. Katonyo pai tapi manyapuik kawannyo katonyo. Iyo, iyo, iyo. Antah ka bandara, antah ka ma, ndak tahu ambo. Iyo, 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 iyo. Tapi sakarang ko lun tibo-tibo tu ambo. Iyo, iyo. Ambo ka pai baralek. Ambo lun tibo siko lai doh. Bae ndak kadang bau lah. Untuang lah kalau ditelepon ambo nak salah ambo lah. Iko nak ditelepon dah. Antah ko rusak tu ambo. Atau malatuih ban atau nan tahu ambo lah. Antah ko aja di rumah. Oh, baik, itu tahu, Teh. Ah, kalau nomor teleponnyo liek, Teh? Lah ambo telepon tadi tu, Mak. Tapi nomor tu lai diangkeknyo, keceknyo di jalan. Tapi jalan tu di ma? Jalan ko jauah, dari ujuang sampai ka ujuang ado jalannyo. Dari Jakarta ado jalannyo, dari Amerika ado jalannyo, dari Padang ado jalannyo. Ko ndak tahu sampai di ujuangnyo, ndak tahu ado. Atau nyo tambah pai bacewek, ndak tahu ambo doh. Kecuali nyo pai bacewek. Iyo. Nah, salah ambo. Ambo ndak bisa, ambo pai baralek. Baik, bro, Mak. Ah, kalau itu, bialah. Cubo lo ambo hubungi dulu. Telepon ambo. Ah, telepon lah, Mak. Ah, lah, Pak. Halo, Jo Gadang. Ma Jo Gadang ni, Jo Gadang? Yo, iko, ah. Ajo ketek lah, barabo-rabo, malu lo ado urang takah itu, Jo Gadang. Inyo ka pai baralek keceknyo. Apo jadi jo gadang? Ah, iyo, iyo, iyo. Ambo, iyo, iyo. Oto ambo dipakai anak lo. Ah, kalau ndak, awak jo gadang kan lah saparinduan bana, sarumpun iyo lo lah kamari apo jo gadang. Abah lo ndak ka sagan awak lah. Rabo-rabo kini iyo. Malu lo, ado lah, jo patai tu tasingguang dia tu. Tanyo aik jo patai. Patai tu nyo ado tatamu. Ka Sibolga nyo, patang ka Jambi nyo pai. Ah, iyolah, cubo ambo cari nan lain, aka nan lain lu. Ambo iyolah, jo ketek tu. Jo marabo, baca nan lain. Ah, itulah. Ah, iyo, iyo. Iyo, dah. Assalamualaikum, yo, dah. Ah, baa tu, Mamak, ah. Macam ni tibo lah. Ah. Ambo lah susah dari tadi, ah. Ah. Ambo kalau tepang tibo jo kadang ambo batinju. Ambo kan ambo pasaran darah. Iyo, iyo. Ini kok baa lah. Iyo, iyo. Awak lagi kiro, Mamak. Tadi awak kan lah manelpon tu, Mak. Keceknyo oto nyo marusak, harus dipakai oto anak, oto ambo, oto ambo juo ado anak. Ah, baa caro lah ko. Iyo, kadang oto tu baru tu ka oli tentang. Oli awak tuka, minyak awak isi, antah ko jalan jauah nyo. Minyak ko habis keceknyo rusak. Ah, tu ko di tampak nyo jalan tu, Mak. Ah, ko jadi sianyo pulang ko lai. Atau ambo urang duit tu. Ah, antah inyo lah pakak, antah sia, ambo lah. Ini kok hasil nyo, Mak. Ambo lah agak ni, Mak. Kabel ambo dari siang tadi lah, nguih. Ah. Kalau ndak awak lah banyak gigi urang. Batinju ambo lah, Mak. Kabaran dia, namo taraso dah, Mak. Batinju ambo, Mak. Iyo, iyo. Parah kan itu kadang. Batua lah ambo ni, Mak. Tantu dia jaleh nak angkek lah mulai urang. Yo, mudah-mudahan ka 5 minit tu lah, ko indak ko wak cari lo aka ko bak caro e ko. Ah, iyo. Apo balu ko di rental oto ko. Ai, ayo. Ah, iyo, ado juo ko. Ambo ko ambo mangecek ko dah, inyo ko lai. Kalau inyo indak, ado wak, alah, sabar-sabar lah, kata. Iko, baa caro kau tu harus ko di bawah di sampai ko. Ado dah, awak lah panek di tadi. Dari jati ko jam satangah tunggu. Oh lah ko, awak manjaga. Tapi kalau tibo kan usah marabo. Baik, baik dulu. Ado rumah kau, Bang. Ati kau panek. Dari jam 6 tadi menunggu. Ah, tu. No, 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 no. Kau tibo ah. Ah, iko lah jo gadang tadi ko, Mak, ko. Ah, iyo. Ah. Iyo, dah. Kama jo gadang samo ko. Ah. Ambo dari tadi ambo bacarito yang tadi gadang. Ambo, jen oto ambo pakailah jo gadang. Tapi ambo ka pai baralek, tolong capek jo gadang tu. Oto jadi ambo jam satangah ambo tibo nunggu. Ndak ado carito jo. Telepon ajo jo di jalan. Ajo gadang kama. Basaba saketek lo, ajo ketek. Di jalan, yang partamo macet, halangan, sagalo macam, ban, aku minyak ko abih pulo. urang minyak nan abih, atau urang baduik, atau baa ko lah? Minyak lampu besi tadi. Apa tadi? Kau ambo. Sabar, sabar, sabar. Abih lamo. Sabar, sabar. Pacaran lawan. Kalau ko, bimbang jo, ado, dikumpul jo patai kan ado. Ado ambiak urang ado. Ketua pemuda di siko kan paguyuban Bimbau. Sabarlah, jo ketua gadang tu. Kalau nan oto jo ketek, jo sagalo macam, aman, salamaik. Ah, cuma jo wakatu kanai sakenek. Itu namo adaik iduik tu dunia tu biaso. Kini ko awak batanyo jo gadang. Ha. Tadi jo gadang, kini ko pai jo oto. Ha. Kini pulang jo Honda. Oto ambo di ma jo gadang tadi? Oto talatak dakek lapau Piak Niang. Oto ko namo iduik. Antah kunci nan bulah, antah minyak nan abih, antah ko lah haniang je. Ah, tu muko ambo salang ka sanak. Dek kalau ado di sinan. Ini elem bapacik ni katiak lai, wah. Oh, darah ni. Kalau tu panitia gadang lah tadi, wah. Kalau panitia gadang tadi tu, lah caliak tu. Ah, tu namo tu jo gadang. Kalau picayo jo ketek ka jo gadang. Jo gadang jo mau batua-batua rusak tu yo. Siko lo mah. Ha. Kalau kecek-kecek buah muncuang tu awak tu ndak paham lah. Iyo. Cuma kalau tu rusak tu, tu ado sampai. Iyo. Kalau tantu lo lah di bengkel tu ko bisa lo ambo caliak. Iyo. Ha, kalau rusak tu ko. Tapi kalau ndak rusak tu ko beko. Iyo. Anyo kama salah. Sabab ambo batalan pi baralek ka kiro mak wah. Antah, ai, ajo gadang ko tibo tibo. Ini batua jo, Pak. Ini batua jo, Pak. Ambo tanyo jo gadang ko, iyo batua-batua rusak tu jo gadang. Oto ko ndak amuah iduik. Ah, iyo. Di duit ndak amuah, apo ndak amuah, antah minyak nan abih, apo nan abih. Ah, tu lah paniang kami, jam labiah, wakatu labiah, nan japuik lalu dapek. Nan bukti kan, supayo lapeh uweh-uwehnyo ko. Gitu. Ajo gadang kan jo Honda kamari, yo. Ah, dibawonyo, kan ndak jauah bana doh. Ndak, naik 2 kilo. Di lapau Pek Niang. Ah, 2 kilo tu. Ah, bawonyo mambuktian, naik Honda, goncang sinan. Caliak kan masih sinan tagak kini jo gadang. Ha, kini itu jo ketek. Kalau malapeh uweh-uweh awak, jo ketek. Kok iyo buktian tandonyo rusak oto ko. Baa dek jo ketek. Yo, kalau masalah itu kecek mamak tu, kalau sabagai mamak kecek lo pado itu tu ambo manuruik. Ha. Ha, tu ambo caliak tu ambo. Ha, iyo. Abah lagi gadang. Baa jo ketek. Ha. Ha, tu jo patai. Nigga, now you falling from my uppercut. Fuck, so what's up? Nigga, now you know you should've ducked, nigga. Now you falling from my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? Now you know you should've ducked, nigga. Now you falling from my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? Now you know you should've ducked, nigga. Now you falling from my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? I see so many motherfuckers wanna take a piece. Coming equipped with some shit niggas just can't believe. I pull a trick from my sleeve, now kamikaze, I'm all over that nigga. Now come identify the body. My middle finger to you hoe niggas. Run up on me, and I'll be forced to let it go, nigga. I ain't the one you wanna try. Why? Staying high, hit the button, watch these motherfuckers die. Who's running the streets? I said they cocaine. 'Cause in the dope game, niggas will die for they gon' roll, man. Another hustler making major cash. To the punk police, come raid your ass. Now you stretched doing fair time. And it's a bitch 'cause the judge gave you 8 years. You doing six and we know that you can't hang. You a trick, roll over, turn snitch like a bitch. Now you know you should've ducked, nigga. Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? Now you know you should've ducked, nigga. Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? Now you know you should've ducked, nigga. Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? Now you know you should've ducked, nigga. Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? They got a nigga in the dice game. I'm feeling lucky, but the nigga's just a little bigger. He tryna fuck me, I'm my cash, I'm a blast, nigga. He don't know, I gotta tell you like the last nigga. No need to run for the trunk, I get him up. Left to right, my uppercut, I hit him up, up, up. I'm known to walk the streets on any block, block. I love my niggas, but I ain't putting down my Glock. The gunshot rang when I lose, nigga. And ooh, nigga, I'ma show you not to ever play a true nigga. Lay it down just to prove it. And fuck the rapping, motherfucker, we can do this.